Karbi Anglong pipi piniberta arjuponitha. Lokhojan sabagan along Karbi Anglong kedam atowar along bongkruye jon keklang. Lakhakre troksi Lokhojan sabagisa Karbi Anglong kedam atowar anathu sabagan ajo bongkruye jon keklang pen kenepon thulong. Lason si pini arnikang sampor phai ke thom aporahut lakhakre troksi Lokhojan sabagan ajo along ijon bongkrui wangsi chainong aphan kichu nepji aphan kabor I ajok men rong aratatum thekdun longlok ajok labangso bongkrui sa josi lutchoklo sitame koson penloni bongkrui abang areng sodak ama chainong aphan nepon long lilang lapen forest atum aphan tong sekot pen thanpon si forest atum wangsi bongkrui aphan pondetlo Lapen munit atum aphan ke non amat thangnat areng ahu ke sopon abilang pusi rat atum pen chethan pon rinti. 17 নম্বৰ অঞ্চলত ষ্টেটত বাঘ এটা লেপাৰ্ড এটাৰ মানে সন্ধান পোৱা মানে খবৰ পোৱা গ'ল সেইটো কাৰণে আমি আহি পেলাই ইয়াক এতিয়া ট্ৰাংকুইলাইজ কৰি পেলাই ৰেস্কিউ চেণ্টাৰলৈ লৈ যোৱা হৈছে দেখাত আঘাতপ্ৰাপ্ত যেনে লাগিছিলে সেইটো কাৰণে আমি দূৰৰ পৰাই তেওঁ তাক উপলব্ধি কৰি পেলাই লৈ গ'লো আৰু এতিয়া মানে ট্ৰাংকুইলাইজেশ্যন ৰেডি হৈ গ'ল সমাপন হৈছে CWRC তাতে এতিয়া তাত ট্ৰিটমেণ্ট কৰা হ'ব প্ৰিলিমিনাৰী চোৱা হ'ব থেংক ইউ Rong hang rong bong rong arak jutang amai pen kowi ki asai kedeng pong kedam tang pai pai ni phai thong kep arni rong hang rong bong rong arak along Karbi richo lindong bang pli an parta pin pomar atum kedo rong arak along r2 pli apharman rong hang rong bong rong arak jutang amai pen kowi ki asai deng ponlo bangso asai kedeng pon athela ke hala bangso rong arak along aningkan bang sitami kowi akinang sot hedung binong Arnam aphan kardom kardi mate karkli pejo ahot an setami kowe kenang jiason dopik binong lasi kewang je arni aphan ke joy muchot avar sai doji pu matha ponsi non amat kado kawe rong pharo ke thom ana kowe e ponlong lo pusi berta pachini ponlo bangso sai ke deng pon thega pothalapu karbi ri chopen chenglok lindok bang pli an parta pin pomar atum pen rong hang rong bong rong arang jutang amaya tum aphan kachoro pi bajar pon nilitum dak rong hang rong bong rong rak along kowe ki idam nangki elam thela son lo kedam tang aning kanang bong pen nilitum kamatha akemang alam thega pachi masi bori lo lasi wang bom pen pini an ba piningan abang ke nilitum kamatha isyang denge ki plengason pusi matha lo lasi kedam tang pai tarik ingkor thomani dakla kowe rong ki e karchi edim ke pan kapang thaya sai nilitum claim pon lo la pen pini abang ke nilitum kado kowe matha pense puthot la kipan karhi tang aju bang pini tum kowe rong epon lo la so kowe rong ki epon bang la son lo nili tum hin ben ki mang bang ke dak rong hang rong bong rong rak polote karbiak he farman jutang jubat pen kedang lok nim rokom kalana kalahon kapangri kapangdon arong la posi dak aliralon kapaduja phan nili tum mang pon lo la pen Jongsi arnam akang hon adak atur peyang sila bangso kubiyong si mesen mi etpen at hiliglong pulute dak rong hang rong bong rong arak artupli along kidu thei mei pinpo atum pinpo maratum sami dak kadorkar hud akenang sora por hud alang tum ken nam kere bang jokpo lapen ke jongsi anso se methusen pulutang te la bangsu a kuwe kejor adihin men same eson soni asai ki klami awar sailong pu puni tumai hin pen matha ponsi nilitum bori ponlo lasi nilitum ronghang romong rong orak jutang amay hin pen kachuning riji ningge hang bang lason helo karbiak he ame doan karbiak he ang bong song hamphang ke doan ke japon ke thegi dinga tumstami labangsu rong orak jutang amay aphan anu se jakong horang nang pidun pen bidi sori nang pidun pen ladak ronghang romong rong orak along anu se alir alon ki pipon ke claim ke dam jakong awar sai kelong ye phan nilitum hin ben chuning ripon lapen kijutsi kachuning ripon thuji abang gelason helo Karbi Anglong Autonomous Council along ke charipon mate tim Karbi Anglong osongjapu Dr. Sar Tuliram Ronghang CM ke hai phan sami nilitum hin pen kachuning ribang lason helo un an pen nilitum phan jakong horang bidi sore pen kedang lok dihina muan sami nang sirab dun tha pusi pini nilitum ronghang bong rong rak jutang amai ahin pen chuning
Lakhai Sidwar Amla constituency ke parlo Borgao Langchetok Alangsun Along an Pherangke atumpen kahumrida. Lason se Karbi Anglong laki isi ser Anglong pule pudeta hengnoni athi ladak ison pen ison kijui kelang adim pen chenglo kaprek ason setami Karbi Anglong arlo kelong pon asondo. Son se Borgao rong sopi pen kahilo kilometer hini bagdoji bangso adim Langchetok Alangsun pusi amen irpondo. Labang swadim kilang misen kethek long pen ajok Halloween pen sonsi Moregaon Nogao Guwahati pen chenglo kaprek adi matum pen pusitami nang kilang aphan wangbo lason si labang so alang sona hempu babu phangcho pen nang ke thandun atengke alang li labang so alang sun lapuan chethang jipu alang li mathathe athe aprang alang li ladak kedu chengke trilpar chodip hopensi lang chojordun bon sitami alang li kachepaduk pangthai bom pen ajok non lapuan aliralon kedu pen kaprek adim an pen sitami kivanga bangki ning insam piklu pusi alang li pen chethanpon lapen labang so lang chetok pu alang sun amen kachilong cheng laki aprang ahut tiwa Karbi lapen Assamese akhe atum pusitami kachitok cheng adim lo pusi sar atum than pachini pon pusi alang li hin pen ningje pon amri pen hemari bongrung Karbi Anglong news kadom kadu kage Karbi Anglong news nangkilang gender arab doan han pusami pili militum nangkahumbi lake lakhai si Dwaramla constituency angkang kiparlo dak Borgang pen kilometer hini bagri dak langchito kalang sunong militum banglo ini ladak langchito kalang sun militum kibang pen kithek long abang je desinet dak hilo pen kita me kibang bang do lason si an bang pusta mi ladak bang simit me non gagora mapor kangsa mapor dite ladak bang ke kaiki pusta me angkitu nangkilang atumbang jepit lasi isi ni ladak tumhan nito mahin pen isi betul Inggris bang ke sab o ladak di kelang adil bang pangkir cara sonte ni parji ati ladak ati loke na tum pusami bang o lasi un anten ladak pangkir sonte mate hala nanti tu kelang tum dak lang ni cinggu pen ke bang tum pusami lang tum barco barhab ni pen ladak pangkir je dan jong si langsung klien tekang cirim cibi tekang met posonte antu se alon do jila lasi non Karbi Anglong ahok ke Karbi Anglong hello kiju kelang athai ke ong nai lo pule kami ini tumbang ke na hok a constituency lo kami langsung punoi ba keti kelang ni ason harmu dupik lasi dak lakhai si Goramla angkang arlo kami ladak langsito ka langsung along kami alon dupik lapen ladak jitu la langsito ka langsung along ke patir pide ka tum kami alang itum hagat suru dek nang alang itum an cepadupan si lapan alon dulo lasi la an se alon do dilang ko si nilihin kami mathalo lasi an se alon ke do di thanke itum Karbi Anglong ara do an kami sirap de nahi lapen nang itum kami nanglang kami ladak lang katinglu punoy dak aram o lapen dak anam sa kami pinang ne anam ta pinang ne pin na sa dak nang junang lang long lo lapen ladak kahilo o ta kali ladak itum mithang long dak Karbi Anglong lo mat sa dolo ladak lasi non alang litum mopen alang litum han ko kami nin tum nang paklang konji alang litum Moregaon district mate ahad guri lahai pen Moregaon district Nogang district pen pusami alang litum kibang bang do lasi bini bangke jasene pet Saturday nilitum bang pusami asap o anikang sama se nangle rong lejo pite sonte amuna lo pen bangke arleng dupik lase kaike pusami dupik penabasan ke Sunday lopot penabangke da kai arleng dupik hanjang ko lase la son ta kase ani bang pusami cimit ne se ladaga bangke kaike ta alon dupik nangkelang abang lase Karbi Anglong arar family kapacin kacin ngi kan tunga bangke lalu ini tumsami ladak nang kiju nang kelang along ke alon cipi do nai nang piknik nang icho da pusita mi letum sapha kang bet nai lase nilin pen nang kiling gile pada owners karne ba decoration to lo নাই problem নাই একো অসুবিধা পাব নালাগে ইয়াত ধুনীয়া কোনো হাই হুলস্থুল নাই আহিব পাৰে সহ পৰিয়ালৰ সৈতে আহিব পাৰে ইয়াত আহি খানা চানা খাই যাব পাৰে ধুনীয়া এটা প্ৰাকৃতিক পৰিৱেশ আপোনালোকে পাব কোনো হুলস্থুল নাই আৰামত ধুনীয়া ন
Nijang Karbi Anglong umpire West Karbi Anglong border akong kedo atum sitami kaching hon karlitang Mongol Kro aphan kachiki moasai kedengpo. Lason si langhem phi kese atum pen Hamren Regional Committee Publicity Secretary karlitang Mongol Kro aphan chiki moasai dengpon si milur kaipidun pen chomreng mi an ke pasang dun pe meji aphan hirjumi hangpidun. Lapusona por ahud, ratsai claim bom ahud, men kavidet ke Karbi akhe aphan kanahok, thipi khangjang no pupen, ningduk chepaklang ponrinti. Am ipen Kelvin Teron, Karbi Anglong News. Pini dak lang hempi Karbi lo Charlie asom asai hemalong ini tu dak lang hempi head branch penstame temajirpo Karlitang Mongol Kro KSA Hamren Regional Committee along Public City Secretary Lapen alangli Karbi Film Artist along same porjanabang tuapan alangli Kidamtang penangar ni pen keso celang bom si patumi Guwahati Medical College along alangli asang terjut koklo pasidat lang hempi kese klem bang pu bang pi do natum same alangli karjong sening hemreng me kisang don long pe meje pan pini da sai hemalong stame asapso alang pam achikemo lapen condolence stame initum dopi kardo Japralangso pathua klam along Ingdeng Serkep Inter Club League Football Tournament angdung kiti kibipon. Japralangso Sports Association atum penjepater pipon si Ingdeng Serkep Inter Club League Football Tournament angdung kiti kepamanpon. Sonsi Pator Sarpo Football Club lapen Jingthur Football Club angbong si pathupon. Jingthur FC atum ke pathu kethek muchot ajok si gol ke thompen chepa haipon lapen Pator Sarpo FC atum gol isita chepalong pon thek thederlu. Aduntu Borasli Teron pen Mai Chari Ponsi Mongol Singing Ti pen Aluhi Pachini pon Aluhi Sarpo Aman pen XEM Jogot Singing Ti Manpeng Aluhi pen Semyon Rongphar VDC Chairman Parsuram Singnar Donor Riso Singnar ex VDC Chairman Verang Terang Secretary Balipathar Sports Association Rajan Rongpi Kasa Athletic Secretary Amit Puran Terang Secretary Hanjanglangso Sports Association Dilip Ingti Ratsai Klembang Sorkari Gaubura Rongasar Anpar Taman Kedoke Thekidingatum Chetongdon Winner Prize Trophy mate Kihai Anong e Parsuram Singnar pensi Pajerpon Lapen Runner Up Trophy Semyon Rongphar Sarpathar VDC Chairman Arideng pensi Pi Pajerpon lo Anparta Pangrum Pet Pen Krepli Aturan Atum Angbongsi Inter Club League Tournament along Chepate Dunrinti Bukajan Pesar Kurube Karbi Anglong News